Sesuai dengan keputusan pemerintah yang berlaku mengenai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat (PPKM) berbasis level, kegiatan peribadahan di tempat-tempat ibadah dapat kembali dilaksanakan. Sesuai dengan keputusan pemerintah yang berlaku mengenai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat (PPKM) berbasis level, kegiatan peribadahan di tempat-tempat ibadah dapat kembali dilaksanakan dengan maksimal orang yang hadir adalah 50% dari kapasitas dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dan memperhatikan pengaturan teknis dari Kementerian Agama. Syarat untuk mengikuti kegiatan ibadah di gereja adalah telah menerima vaksin COVID-19. Bagi jemaat yang belum menerima vaksin COVID-19 dianjurkan untuk menghubungi puskesmas atau tempat-tempat lain yang sedang menyelenggarakan program vaksinasi. Jemaat yang datang ke gereja harus dalam keadaan sehat dan tidak melakukan kontak dengan seseorang yang dinyatakan COVID dalam jangka waktu 14 hari. Jika jemaat merasa kurang enak badan, sangat dianjurkan untuk mengikuti ibadah dari rumah terlebih dahulu. Untuk jemaat yang masih anak-anak atau di atas 60 tahun atau ibu hamil dan menyusui atau jemaat yang memiliki riwayat penyakit bawaan dan kronis yang beresiko tinggi terhadap COVID-19 disarankan untuk beribadah di rumah. Jemaat yang datang ke gereja diwajibkan menggunakan masker dengan tepat menutupi mulut dan hidung, dan sesuai dengan ketentuan yang berlaku, double masker. Jemaat diwajibkan untuk menjaga kebersihan tangan dengan mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer di tempat yang telah disediakan, yang berada di sekitar HKBP Depok 2. Pengukuran suhu badan setiap jemaat akan dilakukan sebelum memasuki gereja. Jika suhu sama dengan atau lebih dari 37,5 derajat Celcius, maka jemaat tidak diperkenankan untuk memasuki lingkungan gereja HKBP Depok 2. Jemaat wajib menjaga jarak selama berada di lingkungan gereja HKBP Depok 2 dan duduk sesuai tanda pada bangku saat ibadah berlangsung, tidak duduk pada bangku dengan tanda silang. Jemaat dihimbau untuk tidak bersalaman dan melakukan kontak fisik sebelum dan sesudah ibadah berlangsung, serta dapat segera pulang ke rumah masing-masing setelah ibadah selesai. Mari kita bersama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19 dengan tetap disiplin pada protokol kesehatan untuk menjaga diri sendiri dan keluarga dari virus COVID-19. Selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, selamat Jumat Agung Madihita saluhna. Tapuji matuhata, marhite bukuede nomor 23, mamukasian ayat sada sahat rodiai tolu. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabi pangoloi do Kristus pai mamate, pola tung mate tarsilang. Di dia do akasorokmi aleha matean, di dia do
pagugomu ale banuatoru. Haleluya. Oh Tuhan Yesus, biru-biru ini debata nama mursan dosa nami. Na jongjong dohami di jolom marningot ho. Na tergatungi. Takas dohuatu cihami. Habibirnit ni natinaomu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami. Nama kurhon hamati ami. Asi maroham. Urupi mahami. Asa gebi upani halajom mahami. Amin. Patik ni debata dihita di parmingguata ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Rom onom ayat 10 tolu. Jala unang mapasahatamu akka ruasmuna tu dosai bahe sijatani hajahaton. Tu debata matahe pasahatamu dirimuna songon akka naung pinangulu sia namate. Songonima nang ruasmu tu debata me bahen sinjatani hati goran. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai paragugo imahami mangulahon na bar tupatihmi. Amin. Sampai
tato poti ma dosata nagudangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale tuan debata pargogona suatu dosan jala amanami hujau hami do guarmu nabadiai ala targogot hami marningot dosanami saya marasini roha maho midahamion. Oto di purbadia pangapul ni namar sakroha pamalum masalhut na bernit binahini dosa nami roma ho mangingani hami asam marlas ni roha mi mangulaon lomo ni roham hodo parhitian ni asini roha say unang tulak kami say tangihom mahami ho ale di bata ama anak dohot to di purbadia amin. Laos tabigi mabaga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Songositong na manguluaw ni na tuha Jehovah, tung nasolomodo rohaku midaha matian ni parjahat, nalomodo rohaku midaha mumulak ni parjahat itu madiko dalana asa mangulu ibana, hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Hatani di batatur epistel dihita sadarion imana tersurat di Heber 4 mamuka sian ayat 14 saat rodi ayat 16 marsoring-soring mahita majahasa ope di bain naung adong dihita situa ni malim na bolon naung menerusi akabadunga gijangi ima Yesus anak ini bata gomos mata tiop naung tapar hatopoti. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa parasian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asini roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna ido sahatna martua do akan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa amin.
Taha tidak kuma hapor siau tai songon nahina tidak kuni dongat tasapor siau di sat dok portibion rap mahita madok au porsea di depata Jehova ido ama parguna suatu dosan natu mau palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di depata Jehova na sesadai imana tinubuon si Maria na gagabian sianton di probadia adorong suhabubuhan ido tu hatta natu maut na bernit di pangumuman ni silatus na mati terpajal doi bana di hau pinor silam na tua tu bonur turdung di tanah na mula mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahunu tu siamun di bata Jehova amanai parguna suatu dosani disimai bana pai mamulak suatu tanoon manghumi halak na mengulu dohot na mati au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu du sogot daging halak nang mate dohot dia nguluan na sorasuda amin. Buah-buah dihita di bagasan tikion na parjolo kebaktian Jumat Agung. Sadarion hari Jumat 15 April 2022 di patupa huriata do pertanyaan parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus manang Jumat Agung laos diuduti dohot marulaun nabadia. Jala dipukul 14 wib marpung rohi tamuse di gerejaon laho madohoti marulaun nahohom. Nomor 2 Sadarion hari Jumat 15 April 2022 di patupa huriata do permingguan tuyana kota sekolah minggu maringanan di gedung serbaguna atas patuluhon pertanyaan buah-buah ijuk A. Di hari Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 4.30 manogot di patupa huriata do pertanyaan buah-buah ijuk tuyana kota sekolah minggu sian kelas 5 SD satu kelas 8 SMP maringanan di gedung serbaguna atas pinangido tunatoras asarade madasdasi anak kota sekolah minggu laho madohoti pertanyaan buah-buah ijuki. B. Di hari Minggu tanggal 17 April 2022 pukul 4.30 manogot di patupa huriata do pertanyaan buah-buah ijuk maringanan di gerejaon pinangido tuhita ruas asaria mahita madohoti pertanyaan buah-buah ujuki. C. Pinangido tuak karuas nanaing madohoti pertanyaan buah-buah ujuki asa unang memarkir kendaraan di halaman gereja. Nomor 4 parmingguan pasca dohot perheheon perempuan. Bagian A. Di hari Minggu tanggal 17 April pukul sia menogot di patupa huriata do permingguan hari pasca pajolo ima parningotan hari haheon ni Tuhan Yesus sekaligus parheheon punguan perempuan HKBP Depok 2 jala dipukul 10 pitu manang pukul 5 sore tong di patupa huriata do permingguan pasca parjolo pinangido asaria masude ruas lau madohoti permingguan paskai. B. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 pukul sia di patupa huriata do permingguan di sekolah minggu secara tatap muka tuyana kota kelas sada 1 kelas 4 SD maringanan di gedung serbaguna atas songonima buah-buah dihita saluhutna tapi gema ede puji-pujian sian punguan ama ni huriata.
Hutita apa pengopelian, tapuji Tuhata, sian buku ide nomor 24 mamuka sian ayat sada. Oh
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinaholongan di bagasan guari Tuhata Yesus. Hatan di debata barita nauli di bagasan parpungatta di hari parningotan. Hama matin itu kata Tuhan Yesus sadarion ima nasinuraton panurang Yesaya bidu 52 mamuka siana 10 sahat rodi ayat 15 Yesaya 52 ayat 10 sahat rodi 15 songonom madidok takasma tapai hutihut idama pistardo pabenani na posokku tarhicak doibana jala di patibbo gabe tibbul situtusukut ia songoni songgot ni rohani na torop halak midaibana dibaini hinarwani rupana dibai tadina sia jolmahian rupana pemarado pejolma songoni do urason na torop akka bang sopar begu sugut hoho bedu akka raja marado ponibana ai halak na sodung panahatan dibaritai nasida do marnida jala halak na sodung begesa ido mangatusi sugut ima yang go sahatna oras madihita salutna selamat hari Jumat Agung. Mau lihat tema di debata, nasa itu tong marmudu-mudu nguluta, sian nasota hilala mamulus, ragam ni parsorion, pardangolan nguluta, tarlumo biala ni pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Boy kita di bagasan tikio dukta bulus 2 tahun jala tarduduk kita di bagasan ragamnya kapanahit ala torop sia ruas ni huriatta torop sia kita na tarduduk binani panahiti langsung di donanga kadongata nama juluan ni ngulutta akan ataholongi meninggal ngulutta di bagasan na 2 tahun parpudion akamang kainang anggo sia suhat-suhat ni pikiran sahirana swadong bubui patu paota anggo sia dirita tarlumubi paihut-ihut akan amasa nata adupi na 2 tahunon dada hola nalani panahiti sabing alai laus tumakas may dia kapangotak na imbas nata adupi secara menyeluruh alai di bagas sadarion tahati dakodo apala tongon diari parningotan hama maten itu kata Tuhan Yesus sian sihol do uas ni rohata di 2 tahun na parpudion dang boy hita marsaor tarlumobi ala ikon mangulakon ruhut-ruhut na niaturhon di pamaritata na nidokna protokol kesehatan ala yang go sadarion saya hirana bibas, hirana melua sekururuan. Saya hirana aswarong be pangotak ni panahiti. Alan itung mau lihat ma di debata. Bakas ya tonga-tonga di parsauraton, adong do naung 2 tahun dak ya pajupang. Mau lihat ma di Tuhan ni, omba parjupang atta. Sehat-sehat kita. Saluhutna. Nakpe songoni variasi-variasi nata adupi. Secara pribadi dohot mungkin di tengah-tengah keluarga selama menghadapi pandemi. Namun satu kesaksian yang berharga bahwa kuasa Tuhan selalu ada. Sejarah kehidupan orang-orang percaya tidak pernah ditinggalkan oleh Tuhan. Sehingga tanpa kita duga, tanpa kita pikirkan, kita bisa bersama-sama bersuka cita di dalam mengenang, di dalam merayakan
hari Jumat Agung yang dulunya itu kedukaan, tapi bagi kehidupan kita sekarang itu menjadi kesukaan. Akamangkay nang songonaw takas tapay hutihut mamuka di tanggal 24 Februari 2022 na salpui diporangi Rusia do hobar balok na Ukraina. Tapay hutihut do di media sosial macay beringas do idaon pangalahon ni Presiden Vladimir Putin na siya Rusia. Garyada tahe di banibana do sada statement asa niya tu bulan 5 tu bulan Mei na roon boy ibana boy bangsona mamestahon ari hamonangan na songon ujui marningot ditikki masa perang Portibi di tahun 1942 nama kamonakon parporangani manaluhon si Hitler, soldadu ni si Hitler nasihatano Jerman. Hobar tu data na tapay hutihut di 2 bulan na parpudion torop dok kanang mate. Di dok lebih 4 juta rakyat Ukraina gabe pay solat ala ni porangi. Jala hurang lebih 10 juta halak nina dangadong be jabuna dangadong be sibaga diktuana ay nunga marokso di porangi. Huwaso ni si Putin manang halak Rusia. Jaladak kolan Rusia na mangadupi pangotak ni porangi. Bahkan secara tidak langsung saha domar pangotak tu sisik ni Portibion. Tapay hutihut do tarlumubiak kaparopuan songonima maul na do mangalului minyak goreng ate. Itor mar spekulasi do aka pelaku-pelaku ekonom madurung dinalitok. Luja mangalului minyak makan bahan bakar solar untuk digunakan untuk industri-industri. Dohot aka lana asingi. Namar lapatan songonima situasi dohot kondisi na pinatuduhon ni hagiot huwaso di tonga-tonga ni Portibion naikon pay huti-hutotta jalanang majujur hita manang naisi na sitong manang na Rusia do manang na Ukraina do aliang go diujui negara bagian di Rusia do Ukraina alai ala pangotak ni namasai dakolan Ukraina bahkan berusaha donang ke pemimpin bangsa asing mendorong asan yang sahato patopna porangi marujung. Alai songon di horoa situasinya bahkan sudah ditetapkan harus selesai bulan Mei harus siap memberitakan ke seluruh penjuru dunia bahwa Ukraina sudah dikuasai. Asa songon do kamang kainang huaso ni Portibion na jujut baju lugugu. Huaso hagiot jala dipapitung mata ni hasitongan torop akka nagugu akka namanguluhon sada ulaun nabalga parbangsoon di papitung huaso ni Portibiodo songodia aka pelaku politik naing manegay manursari mangaruduti jalanak kolat di Ukraina tuliarina salpudo pe bangsota di palida-lidah guturon
marhite-hite demonstrasi. Saya kira si Barabas pangalahon piga-piga tokoh termasuk Mas Armando ate. Alerang marga manelui. Menuntut agar segera Jokowi mundur dan tidak lagi duduk dalam periode yang ketiga. Isu-isu yang ditebar memancing amarah, dan walaupun itu tidak benar tapi ditopang, dipicu keinginan-keinginan duniawi, bisa berbalik. Songonido suara di minggu di minggu Palmarum. Di nabongo Tuhan Yesus tu Jerusalem, suredo situan atorop sahat rodi dalan, manalihi kabulung rata, sudena sida menyambut kedatangan Yesus, madok Hosianna, Hosianna, Hosianna. Aderak saya dia liling, danggo samingku. Ala pengaruh dia kana gugu, situan imalim, Parise, Herodes, Latus menghasut menjadi provokator massa situan natorop rakyat, menghujat, membalikkan fakta tentang Yesus, sehingga dengan spontan kata Hosianna berubah dengan ungkapan persilakom maibana. Kamang kenang dang narubuti sa sitong nai adok sada proses di tonga-tonga ni Portibion alarang mampu jolmai manada dang mampu jolmai paidaida jalagu mudang jolmai terkontaminasi ala pengaruh-pengaruh hasutan-hasutan nama dok ninna tu ninna anggo dimulanai macayulido idaur rupani Tuhan Yesus nabagak do ibana nakanteng natampan tongamdo sanggamdo ibana talumobi dinaro mamongoti bagas joro tur Jerusalem alai ala situasi na membalikkan fakta menghujat doh takalana sinarotu ibana gabe di dokma roa rupana buruk rupa edak kinata bahasa di dok gabe roa rupana ala dibugang dohot mudar nadurus sia sima jujungna marmodar sudi pamatangna mahiu gale hira somar gogo be pola do sampai jauh-jauh tu kata Tuhan Yesus di hau pinar silangi madok Eloi Eloi lama sabaktani ali di bataku puasa tadi kono mau seolah-olah Yesus tidak lagi punya arti apa-apa. Hapena saya laun bohina namar sahalai, bohina na labok malilungi, bohina na gok holongi, bohina na say saor, na say minar tu saluhut marubah. Gabi bohina su ada tudosan. Pola tahe di dok topu songgot rohani torop marni deibana. Ido bana di nak ini desa propat songoni songgot ni rohani torop halak mi deibana. Dibain hinarwani rupana. Dibain tadina sia jolmahian rupana pe maradupon jolma. Uriana hinaholongan di bagasan kuartuata Yesus. Malota pamanat nakin sian ayat pamuhay diturpuhi. Sasitongna di patubikihon si Jesaya do panurangoni taringo tu Mesias. Ala didok dia ayat 10 tului sadapat dohan nama dok idama. Ido hata pamuhay di patolhas panurang Jesaya tutong-atongan di bangsoi atik pe martudu-tudu tu ngolu Mesias di bagasan Yesus Kristus hata ida manang hataon laus panungguli di rohatta
Di hari parningotan hama matini Tuhan Yesus sadarion na taguari Jumat Agung. Lao makarikoton roha dohot ngulu na marnida. Macai gudang ari-arita marabolonga songoni aladang boita hita mardida songonan di nedeta 122 edwei nama do ai gudang ari-ariku nahubain abolong sadar manang dak kita gudang tiki gabi madabu tu arsak gudang kita dipengaruhi hagiot nama baik kita murah-murah terimas, saling menyalahkan, saling memburuk-burukkan, saling menjelekkan, tidak mampu menerima kelebihan orang lain. Gudang kita madabu tu gangguni roha, alaniaha. Ala hurak tahu kita marnida. Torop setonga-tongata madabu tu bagasa dosa. Mangulaun hajahaton iro khatan ne tuan ni halak batak manua bulu di lapang ni jabi-jabi mangunuan mangulahun nasujari alaniaha alarak takas parnidaan alanido di paingoto jala odo hata pembuka di hitan waing diari parningotan hama mateni tu kata Tuhan Yesus rosa da steti mamadok idama asal lembuha rohata lebuha si malolokta di dengan bahasa di debata nama nugu-nugu nama ngiring-ngiring nama nupahi mamasu-masu nguluta setik itu tikitar lumubi saliling da 2 tau parpudion di nama ngadupi pangotak ni panahit sapulusia asa sada mutihan nama cayar gado nanai kanguluhonota di bagasa tikion marhite-hiten itu hatan itu hatta anggiat nian ise pehita na porsea di hatta ise pehita na madok ruas ni huria asa tuk takas tiur parndida atta tiur pangarohayota unang berano-rano unang besamar-samar alani molodok idama martudu-tudu manugu-nugu kita ai siap parnidanido markurasa turohatta siap parnidanido markurasa nang tu pikiratta ido bandido tu kata Tuhan Yesus bali tu do matai mau lo mapitung matami mapitung madok roham marnida do kitanya secara fisik alai gumodang mahita di papitung huwaso hagugon ni portibion mangasau gugurut pikiran dohot akalan asing songon na pinatupa ni situan na torop kelompok-kelompok sanderin akan tumungkane dan lumubia kapanggonggomi songon sigeru di silatus bahkan seperti apa yang terjadi dalam peperangan antara Rusia dan Ukraina termasuk di tonga-tonga ni bangsota mapitung dan marnida mau lebukape si malolongna alai paula Saudi ida akan adinggan nauli nabinani pamare tata secara khusus Jokowi. Kita sebagai orang Batak Kristen tidak bisa tutupi bagaimana Pak Jokowi memperjuangkan. Ya namanya manusia selalu ada kekurangan. Alai manang bohabe ikon okuhonot tado sada sian pambilitun di batadui lahum mengapresiasi ratusan juta masyarakat alai berkamu mah sekelompok segelintir kelompok-kelompok yang anti pemerintah marhara busuk songa sera-sera patu paparaloan mau menjatuhkan pemerintah nungga di batu julu marhite situasi dan kehidupan itu kata Tuhan Yesus sih dan kita juga terkadang menghadapi hal-hal seperti itu laus nadingga taula anggurung do dah kalau mau colma saya tutong do kurang tingkan alaniaha aidang tiur dang ukap rohata sai gulap binani sia dot kuason di portibion ido naneng dohonon di debatatu kita di saat kita sudah menapaki menjalani 2 tahun perjalanan kita diselimuti semua
akibat pandemi COVID-19 menjadi gelap dalam segala hal. Sondoknya karena posok gelap inna. Dak tahu gelap. Marhite kama mati ni Tuhan Yesus diukap rohata, diukap pernyataan. Mari melangkah ke depan di dalam sinar terang Allah. Meloroape Yesus dihujat, dituduh. Sianak kana masai alani na mabugangi, alani naung pinartupal honai susang durii nasai manetehi mudari sian bohina nalabok malilungi naboi masa dui songonita adopi. Alai marmula do di patuduhon songodia Jesusi atik pe di balik nai terhujat madok roaru pana. Ai tadok nakining anggo dimulanai begak do, uli do, lapok, parhata sitong, dangadong dula gabus. Da pistar, songonan didok nadia 10 tulu ate. Ida ma pistar do pabainan ni naposokku. Tarhicat do ibana, jala di patibbo gabe tibbul situtu ninna. Namar lapatan nakamang di patuduhon debataru di bagasan ngulun di Yesus di tonga-tonga di Portibion. ATP hata hapistaran tidak hanya terkait dengan soal intelijen. Dakola namar parbuatu intelek. Dakola namar pardumoto kaparbinotuan parbinotua Portibi. Alai hapistaran mamulati. Jala ino na jujut mabekita madebu tuhagulapun nakpe dileo debatatu hita hapistaran. Nakpe dileo debatatu hita parbinotuan. Nakpedileo tu debatatu hita kesempatan madai akan ulina dinggan nabi dan debata. Alerang mampu hita memulati ala segumudak kita dipengaruhi aka situasi namasa. Berkamu makamang kenang perdalanan ni nguluta halak batak khususnya HKBP bulan Oktoberon hirasota hilalado 190 tahun mah huriata 190 tahun mah sahat tolhas barita nauli tuhalak batak. Sada sian home na jino jalan na pinilin di bata na targoar bangso na eksklusif bangso na tertutup alay dung diida kuwaso ni barita nauli dung mangulu gurasa ni barita nauli dangbe di papitung kuwaso ni Portibion. Ayang ko dimulanai idok orang Batak orang tertutup orang tertinggal. Alai dung roberita nauli tabereng ma. Dang dopi merdeka bang sota alai yang ko halak Batak ngamadai. Basa-basa ni di Batak marhiti berita nauli. Torop halak Batak. Gabi mangyaki hapistaran marhiti berita nauli. Gabi marsiaduma mangyaki kaparsikolan. Marsiadu ma patibbo padaraman pangabana dumengkan. Jala barani dua mabesada statement. Out soalan di berita nauli. Mungkin rada ngadok kalak Batak sahatu tanu perserahan termasuk di Depokon. Alayalani hagugun di berita nauli tertopang dengan semua proses bagaimana bangsa dan negara kita bisa merdeka. Berkamu mah songo dia mahita. Songo dia mahamu na di Depokon. Bahkan gudak kamu gadi penguasa. Gudak kamu kana mora. Gudak kamu kana sangat. Saya ada sita-sita nih habata kota di bulan ini. Mado marhamu raun, marha gabiun, marha sangapun. Ima na pinatomu-tomu di bagasan hapistaran nasian berita nauli di pateaton tua kana pinlilikna. Jala tahilalamay sahat roditikion. Alan itu sada nama cayargana yang dohonon di debatatu kita diari parningotan hama mateni tu kata Tuhan Yesus naik takas tahanguluho pajuan pembiliton di debatatu kita na mga leo kapistara parbinotoan sinadongan do takalana sengi atik pe daktar parsuada hita gudang dua kana kurang lubi gudang dua kaparsahiton gudang dua katantangan alai songondok nyalak Batak uram-uram namai ay si pata molon yalang dekinan yarsik la olo tu mebu ram-ramna
Molota maknai penderitaan, molota maknai aka arsak sitaonon parukilon na say maduduningunuta di bagasan parsihotohoton tutuhani. Ternyata tidak seberapa. Dan kita lihat bagaimana Tuhan berkarya. Adong dohita nak sampai 2 heli hona. Ngahona COVID-19 sia ditiki varian Delta. Romuse varian Omicron. Hona muse. Dak tabo telope manangah. Alay boy lo muse hona. Alay arong do sia kita manang varian aha petahoi. Kita bebas. Kita kuat. Dang nama dok nagaledo nuai kaporsan idongan nahonai. Dang disi. Nasudus do mudarta. Adong do golongan A. Adong golongan B. Adong AB dohot akalana asing. Dang dos carata majaga dirita. Alay manang nasongo dia pe hona manang sohona marsahit manang somarsahit hipas manang na malua senakai natakas bohado hita memaknai sudei pabuato tongdo hita di tugu-tugu totongdo hita diarahkan kasih setia Tuhan agar kita senantiasa mampu melihat betapa baiknya Tuhan itu dan senantiasa harus kita maknai dengan ucapan syukur. Itu apalah nama cayarga. Di pajawun ini bata tu halak batak, molotar jauh halak batak baksona tertutup yang tidak tahu apa-apa menurut bangsona buru alai marhitene barita nauli nataringo tu Yesus na tersilangi jaladang di sini pe ujungna. Ai di hamonakku Yesus do silangi asasiani mangatto rohanya kana porsei mudarna na durusi gabe ma parhitiatta majalo hasisan di dosa aidang tarbaik kita so melua so tardudun diragamnya kahaurangan alai marhiti mudarna durusi gabe pangurasium mai dihita ido banda dio kata parpudi na kinde 15 songonido urasan na torop akabang sopar begu sugut hoho bedo akaraja marado ponibana ay halak na soduk panahatan di baritai nasida do mardida jala halak na sodung mabigisa ido mangatusi sugut. Artinya kematian Yesus yang dari tahun ke tahun kita peringati kita rayakan. Di situ juga diajarkan, diingatkan bagaimana darah yang menetes mudarni Yesus nama bauri gabe heluokui ayang gwalani pangalahokku pamangaku na humurang mamitor jalo okku do uhum na bartusi itor sobu yau makuling si malolokku na homur itor jalo okku do uhum na sobu yau marnida do dingkan gabi biluhun halima tahun sahak rodi nama pitu si pareokku nasokasea itor bainon itu hani maingol dohot akalan se alerang disi mudar ni Yesus si mangaleu keluau tu kita jala imah gugu uta mangadupi akan masa yang harus kita syukuri sehingga dalam situasi sekarang kita bisa sama-sama merayakan, kita bisa sama-sama bersuka cita. Mohon maaf tuh kamanami nami mungkin naso dapat tudulan nate. Alaidang morulas sirohata karena kita sama-sama bersuka cita dengan darah Kristus yang mengalir kita disucikan secara bersama-sama melangkah dalam satu kepastian ke depan bahwasanya Tuhan tetap senantiasa memberkati kita. Ipasu-pasu Tuhan tamahita kamangkenang lam tuhi pas nama hita 7 luanon daudo maka para mara moloi kon bulusot tadoi sai di patau tuhatta hita lau mengadopi ainunga di hamonak ko tuhattai molo piku juju Tuhan ni sian kau pinar silangi na patudu hode songonido hitai ko juju tangadong naboi patudot ta sia dirita ido di dok parpesal meni jala ju maau jupa di area gugutak ko asahu baluaho jala dipuji hoau. Mari senantiasa berseru kepada Tuhan karena hanya Tuhan tempat kita mengadu, dialah sumber keselamatan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ima Tuhan nunga teruli hami di khatam.
Paingotok kami asa tu tekas ya marnida. Songot dia ho Tuhan dimulanai natar warna pistar natibul alayalani pakok pomu di hami jol mapardusa gabi ruado ho sicahan ditijuri dipastapi dileai alai dang marujung disi ala di jalo hode sudi lahu mabuak kaluau tu hami jolma ai marhite mudar muda durusi gabi ima pangurason ima paluaho kami sian uhum sian rimas naik ko calon nami alani pangalahon nami alani mauliate ma Tuhan hama matemi gabi mabuak kaluau di kami aladang marujung di bagasak kamatian ai di hamona kokode muse asa gabi proklamasi tu sadok portibion pabua hehe doho sian namate laos tugu-tugu Tuhan yakana porsea pabua dang di hamatian ujung ni saluhut alani di hari parningotan di hama matemon di paingot tohami asalam tongkor asalam takas asalam bui patar parnidaan nami ay jujut di papitung hagugun ni portibion akan dapat tuduhon huasona pengaruhna dohot akalan asing mabeta-betai marhara-hara dalalau makukupi akka hasitongan Tuhan hodo sastongna jala hodo na bui patupahon hapatarani sai patudu mai jala pas patar mai dihami akan maka porseho di bagasa parsoran namion rohami naik pasisahud dusa tuho marhiti-hiti parpadanan nabadia na naik patupon nami partona amudui asa hami na mengadupi hagaleon hami na mengadupi akaragam ni hamaulon totong leonomu haguguon leonomu dihami hatawon jala totok kami marlasi roha mengadupi akana masa atong sahatu ho madaik to dinami molo tungadong akaruas ni huriam na di bagasak kagaleon ho mana mangalukugu akan tardudu di bagasak parsahiton roho Tuhan madau ni nasida marhite kasih panganon sinumon tangan-tangan ni para medis hubo kami na posom mamang situasi si hobing inang buru si tijak natongon waing di dudu ni parsahiton say homa mabubu parsahitos sepamatangna na posom minang situa boru pacaitan hototongali Tuhan mangalau kamalumon dohot gudang dope na subui hu warihami na posom mamang situa butar-putar Tuhan pinuji pinasangak magwarmo sahatu homa dai kita dinami nang dinamarudu pianon ulau nahohom payhutihut sitaunommu di Golgata di hau pinarsilangi sai homa namatongani hami mangalau kugu dot lasiro di hami urasi mahami sedusa pangalason nami mari Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Hurian itu kata mari demahita muse sian buku de nomor 26 laos di soma tapasahat peliat 2 tu kantor pusat HKBP. Oh
Amanami nanami di bagasan Guarni Yesus Kristus, bongotot tama ulun nabadia di bagasan Tikyon, kepada saudara-saudari yang belum menyaksikan iman naik CD ataupun malua, untuk nanti tidak menerima roti dan anggur. Bagi saudara-saudara yang telah mengikuti naik CD, maka tidak konhaporsion dan malua itu diperbolehkan untuk menerima roti dan anggur. Alani taparade marohata manami nanami maret dehita sian bukwede nomor 152. Maret de mahitna sian bukwede nomor 152 ayat sada. Damini debatana sumurung sian salut roha, ima mangaramoti ate-atemuna dohok rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen, martang yang mahita. Hali Tuhan debata para si rohana sumurung amanami na di banua gijang. Asi roham topok mahami na pungudison, adorang hupangakamian no parpadanan na badiay. Lehom matod di parbadia tuganup pami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pergugui mahami macuadahot diri nami. Asa tarihut kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Saya taiti marohanami asa lambalungok kami tu banua gijang. Asa saya masihol hami pai memahon haroron Tuhan Yesus. Amin. Hitaka dongan na pinarhamau le di bata. Hita sakap nuai mangatop parpadanan na badiay. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulon na badia. Asa unang hona uhum manang isi siak kitaon. Ay holan no duk roha jalana manul suri rohana alani pabahenan na nasuture. Jalana matempoti dusana. Jalana porsia di hasesaan ni dusana pinatupan itu Yesus. Ido na tau mangatop perpadanan nabadia. Aliakan adohok marulon nabadia. Unang bedioloi sibolis. Unang bedidak dati mardosa. Tung pada hamu marohamu nasiani. Tung gotapok kamu mahosom dohok laten roha. Alai pengot-tingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate. Jalan nong mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangatop perpadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majoloro hatabe jala alusi hamu ma suku-suku non jong-jong ma hamu. Na parjolo di parhatu turohamdo halak pardosa ho sian hatu tubum. Dohot ala ni pangalosim dipati ni debata molo di parhatu turuham dogma olo. Napaduahon
Namar sak doroham ala dosami, jala dipanggil doroham neng malua hosiat dosam, molo songoni roham dogma olo. Napatuluhon, di parhatu roham dok, nong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluh pardosa. Ibana nong mate doho mula manguluh mokopo, mamorsa jala manesa dosam, molo songoni di parhatu roham dogma olo. Naparpudi olo doho manggotapos ya roham late ni roha doho tohosom ni roha akup ni olo doho mardenggan doho halak namangarsayo jalo na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinagidor ni roham sisaw ni dibata sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong dapat duduk be marohata jala tatopoti madosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami ejok jot hulosi hami patikmu. Tama doho na uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balot conommu tu hami hobar tu pabahinan nami i. Alai ala ni godang ni asi doho tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilihommu humokopami. Ala ni i ubahin na hupami mangidu tuho. Asi maroham dihami, saya jalo mahami, saya sama sudi dosa nami jala lehot tot di perbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, doho mangulahon na hobar tulomo ni roham, saleleng di tanah oddo pehami. Amin. Atok kamu akan manopoti dosa muna jalan na mawas di asini rohan di bata. Saya sahak matuhamu na hina porsiam muna. Mangasahon hatan itu Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa salhut dosamuna marhite-hite goarni di bata ama dohot anak dotot di parbadia. Amin alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajommu sai saut malo meniroham di banua tungaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songom panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugyo tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Doho tahagugoon. Rodi hasangapon saling ni leleng na. Amin. Hudul mahamu. Maredem mahita. Sian bukit di nomor 150 tulu. Atong tanyok kamu matonan itu Tuhan Yesus lau padiri ho parpadanan nabadie. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehi ibana. Didok mamauliate dungi diponggoli mai. Diparlehom matuak kasisianna hu madidok. Jalo hamuma jala pangamma dagik kudui nanilihot hamatian humokop pamu baik kamu ma songoni bahe parningotam muna diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru memarhiti hidi mudarhu nani usaunu mokko pamu bahen hasisani dosa saya baik kamu masongoni baik parningotam muna diau.
tong romahamu nungarede sude ida jalade hamu ma dingkan basani debata. Udar budi nani usio tua matian umokok kamu lahe kasa sami desa ima napahot tomramu makapon siai anak asa di kamu kameluan masa amin mulak mamu di babasan damin amin.
langonisi.
76 dari awal.
nomor sia ayat sada laus jongjong mahita saluhutna. Puji ma Tuhan di bata alitodiku jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata alitodiku jalau naktu kalupahod dengan di basana sudina. Ibana domane sadu sam sudina. Jala ibana pamalu makasahitmu sudina. Ibana paluaon khosam sian khamakuan. Jala dileho tuhodin kan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardingkan bahasa do Tuhan di bata. Laba tarimas jala para rasi roha gudang. Dang dibae tuhita na khobar tu dosatta. Jala dang dibalotcho tuhita na khobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akana konna do asini rohani Tuhan di bata. Dia kana makabiari ibana. Nungatakas di patuduo di bata kolong ni rohana itu kita. Dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudernai. Diba ini say pujion ni pamangakku dohot rohaku dohot nasa pabainaku do Tuhan di bata olat nion rodi saling lelengna. Amin laus tatatnya komadohot peliata maratangi yang mahita. Ali di bata manamina di banua gijang. Hodo haruruan ni saluhut si leo nadinggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non pati bulu na rajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite iti todim. Asalam tadahami gudang ni sililon mitu kami. Asalam girgir kami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata manami na markabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida kami kolong ni roham na gudangi. Gumudang do isian kolong ni rohani amama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tertibang do gudang dohot aragan sililyomu di kami. Ay anak muna sasadai disuruh ho gabi jolma. Manau pardangolan icah-icak dot pastap-pastap. Gabi terpaja libana jala tuhamatean kumokopami. Mau lihat marohanami ala noksae utang nami. Jala malua hami siya dosa. Sian hamatean dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujon nami maguar muna badi. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan. Pardingganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru debata.
nang mamorsan dosa nami doho dosa ni hajol maun. Mau lihat marohan nami tuho jala pujion nami maho rodi saling leleng na. Say tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi. Say pahot marihami hasan di dosa dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa terbuak ko kami tu banua gijang. Pasawar hok kami tu akan abadiay. Say bunuh jala persilak ko majol manaburuhi. Dohot sakap-sakap naroa na dibagasak kami. Asaw nang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasat kami madiri nami tuho. Jala uliok kami rohan nami bain nganamu. Ala nang dihokopo kami. Diho mahami. Jala ho di kami. Sayunang luas sami sirak siyakko. Dongani mahami. Jala saur mahotu kami. Say patugu maha perseon nami tuho. Asahot lakanami. Sahat rodi ujung ni hamatean. Say ramoti makasuruam muna mamaritahon kolong ni roham. Dohot dalan na pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami dihasangapomi. Jala buam mahami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amin alia manami na di benua gijang. Say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajonmu. Say saut malamon ni roham di banotongaon song na di benua gijang. Lehon matuhami sedaron hanguluan siapari. Say samadusan nami song panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugyun tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorhon mada damena tuto di munabi. Amin. Oras madihita kamangkay nang patupaw tado pianon parhungguo parpunguan na hohom di pukul 2 di sude parsaurata di nahurang lubi di bagasatikion saya masih salpuam mahita saya di lode batama dihita lasiroha. Horas selamat Jumat Agung madihita saluhutna